Somo yo siasa ni wachanya kabachikana kiwas chingwana awachanya kabachikurwe kwa hanegati yabarai namono chichibatkanti ensemo ya tutam neli ya one term tutam bali ba ko segeta gochoro kwaye asindune kabire kumuraibu ensemo William Samoei Ruto na one term bali ba kwameria bange babo bali baingerete ensemo yomo wasirio mokoro omoske Dr. Fred Matiang'i namono professor Rongo Rwagusi na nige kerera igati yabarai gotwara Kinkongu okwana n'abananchi abo bakora wa muno mugavana bwe county ya Kisii Omosike Paul Simbarati nabo igo omugavana bwe county Nyamira Omosike Amosike Munyaribo abo barorekana gosabwa abananchi barorekana gutanjirana amo nebirengerero byabo ke siasa munagotumanya muri tofauti gari gisemba ase omunyiga oyoyo bwebirero nigo obomo bw'omugusi bwaigwa ribagari nene ase ensemo ya siasa abwase abarai baria barorekanire koa okoboko eserikari ya broad-based baburiwe koinyura omugusi na gutara amo bunaribwa erimo kama mbuya Your Excellency Arati kama nubuya sana ng'ombe erimo kama gendera ukama lakini kama kuri favor abananchi abana bagwaka ne bango erindegere tukameta ibo ng'ombe erimo kama bono yaisire kohosia ng'ombe yaitere ritororo yukoriro ritororo bono ndiritororo ryuka nibwate mbego kobekarire mbona twandito obo mu gusi ntega siane ngokora ya chwakali nengete libaga ngutarande kenyengima asenko igurere bimonyo egenta abantu baito bagokwana no mwana ito Fred Okengo Matiang'i aiga nigo kuboria kwarurwe gochaso mugavana okisi na boigo mugavana onyamira gotene na bokongu na boigo gwesokia maiso marore erio gutangasa omusimamo bo asege siasa puna enchira eyemo yokurenda chikura cha gusi tichibaisa kubaganwa. Niwaambie mkienda Borabu pale zile barabara zinaendelea peke yake ni zile mimi na Matiang'i tulileta. Hii maneno wanatuambia ya Kasungu not even a single kilometer of road ametuletea hapa nyumbani. Gavana Simbarati boni gavana Oromogeri Mugusi ntwaro chemwenge na gavana Amos Nyaribo sauti ya Mugusi boniga ebaotebanga etole ase Matiang'i njetinde ndiko swachise kirato kandonsi egendo ndende kubasaba asa masikani rangeria abagusi bonsi bi toisaransamo tukwanerane torore ngaito koenda ekerere ike 2027 nchukura cheito nchibakikana na lituranya koba tokoewa masikani kubatikana naya nigo mugavana onyamira Omosike Amos Nyaribo anyora chinga Kinkongu ekero ari gukwanira okuomerana kwaye no mugavana okisi Paul Simbarati korende nigo Nyaribo aigerera na goteba ere no are maiga yaye Fred Matiang'i ase kerogo kyoburai bwense ekero twaumana Simbarati noko unite abagusi tari oko unite abagusi moiwete Ikieko gara almoto korenge ringa ki nsimba na jire koi moreta ase Matiang'i mota aukira ngom ebati ya Matiang'i nerei ebati ya Matiang'i nerei yo pie ngomo nene ye pati ye ngonye tenerete ninje igomo mbori maswari ara abwe kiagara inje no mugago yo nga motore aso ayana na kiregento na to kobeko Fred omwerio ye nigo mugavana okisi ensemo yaye asaba abagusi bonsi anena basae baria batarabwata chikura kwangoya erio bakinie omubaro ogusi bugwaka chikura tumaito lazima chikura chibwatwe. There is no shortcut. Tumanye gosoka gali motu nawe nugukwana abantu bande mesa igoro nari tugukwana amasikani yarorekana ntuoga totere tukule onye ntuku bwata kura eto wose kereru nebisaku binde esibono montegerere na tebire ntoje tuisara ansensa
turangira ni twensi tukwane toe mwerekeo omugusio mugima narari tokugenda Kingo ripota Getembe kuraiga Ngenyo yegotoka meye wodi ya Nyamaiya West Mugirango kaunti ya Nyamira Injefatigad Isemba